los cansados, y que el crepitar de sus ardientes brazos llene al mundo de amor, luz y alegría. Y que el Señor bendiga esta noche a todos los que estamos reunidos en torno a Él. Que así sea. Así sea. Así sea. Todavía yo no pienso en oración. Bien, para la noche Está pestañando algo. cálida y estrellada de hoy, conmemoramos la 17ª fogata aniversario del grupo. Esta trae consigo un hito que comenzó con nuestro primer campamento de segunda clase hace 13 años. 10 años de la referida fecha para nuestra primera excursión de primera clase. Y justo hoy tenemos nuestra primera cosecha, producto de la disciplina, perseverancia y sacrificio de nuestros muchachos y dirigentes. Antes de hacer esta memorable entrega, nos debe llevar a una reflexión de que no hay espacio para logros a corto plazo. Todo lleva su tiempo y empeño para Vamos allá. del grupo Scout 193, marcando este hecho histórico del grupo. Recibimos con un fuerte matemático a Mencía para que dé un paso al frente a recibir su insignia. A la cuenta de 3, 1, 2 y 3. Y por él. Debo recalcar que esta insignia no es un rango de superioridad, sino un nivel mayor de compromiso y servicio a sus pares, grupo y asociación. Motivamos a los demás jóvenes a no desmayar ni a retroceder, aunque sea para tomar impulso, porque el éxito del campamento de segunda clase, la referida fecha para nuestra primera excursión de primera clase. Y justo hoy tenemos nuestra primera cosecha. Fuerte, matemática, cuenta de 3, 1, 2 y 3. Debo recalcar que esta insignia no es un rango de superioridad, sino un nivel mayor de compromiso y servicio a sus pares, a los demás jóvenes, a no desmayar ni a retroceder, aunque sea para tomar impulso, porque el éxito se mide en función de la cantidad de veces que nos levantamos para seguir hacia adelante.
Misión cumplida. Así es. Me tengo que hacer de aquel lado, se le ve la cara. No, yo la necesito. Porque puede interferir a esta niña. Yo tengo otro. Mientras tanto, yo quiero que vengan los padres, por favor. Vengan, que yo estoy segurísimo que están locos por venir abrazando, porque ayer cuando yo fui a dejar a Dani, salieron emocionadísimos a abrazar a mí. Quiero hacer una motivación e iniciaré con una frase de Muhammad Ali que dice: imposible es solo una palabra que usan los débiles, que encuentran más fácil vivir en el mundo que les han dado que explorar el poder que tienen para cambiar. Y con esto los motivo a que si desean lograr algo en la vida, sean persistentes, no se desesperen, créanme. Lo digo por experiencia, el tiempo de Dios es perfecto. Tanto que tuve que La tropa, vamos. Patrulla le dieron mucho seguimiento tanto adentro y fuera de los espacios. Bien, entonces vamos por aquí. Aris Martínez y Dani Messi.
Bien, este es mi último grito. Sí. Mi último grito, por eso quiero grabar. Voy a quedarme. Venga. Canta. Espérese, primero. Venga, que usted es parte de la patrulla, ¿qué pasa? Lo primero es, espérate. Hoy le voy a hacer entrega a Saúl del Banderín. Él es un nuevo líder. Espero que lo entiendan así, lo respeten y voten como mí. Como les dije ya, la responsabilidad es que ustedes sean mejores que como fuimos en esta generación. Está en ustedes. Y espero que me pongan orgullosos cuando yo esté en el clan y que pueda decir, ese es mi patrón. Recuerden que también ustedes tienen todo el potencial para ser mejores. No es por una excusa de que son pobres, son ricos. Son muchos ya. Sigan trayendo. Tienen el potencial. Vamos aquí, Gabo. Ahora. 1. No me hagan banderín porque me voy a cortar el teléfono. Ok, 1, 2 y 3. ¡Un dinamita, tío! ¡Caricará! ¡La patrulla! ¡Vamos al campeón! ¡Vamos, dice! Vamos aquí. ¡Vamos allá! 100 adelante. A la cuenta de 1, 2. Espérate. La última vez. 1, 2 y 3. 100, siempre adelante. Le hago entrega formal a la guía de la patrulla Escorpión. Espero que ponga en práctica sus habilidades como guía, que son muy buenas. Demuéstrala. Estamos orgullosos, Lisaúl. Edwin, un placer y... para adelante con ese balón. Que no se hace un simple palo. Le están pitando. ¿Lo pegué? La crema. Sí, cállate. No pueden soltarse el uno del otro.